Niin, tere! Me hakkamme tekemään kollaasi ja selleks me olemme veebilehel nimega befunky.com. See on hea sellepärast, et sa ei pea oma arvutisse midagi alla laadima ja seda saad teha täiesti oma brauseris lihtsalt. Nüüd selleks, et seda kollaasi teha, on sul vaja kõigepealt fotosid. Ma loodan, et need on sul juba arvutisse tõmmatud. Vähemalt 9 tükki võiks sul neid olla. Ja kollaasi tegemiseks on sul vaja need fotod saada siia. Selleks klõpsad siia rohelisele kompüüterile ja valid endale 9 fotot. Nii. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse. Võtame siit mingisuguse hunniku fotosid. Nii. Mul sai neid siin natuke rohkem. Aga me saamegi nüüd valida. Selleks, et neid fotosid siia saada, sa võid kasutada seda autofill funktsiooni, mis sinu fotot siia automaatselt lisab. Kuid me paneme oma fotot siia siiski ise, sellepärast, et siis sa saad neid paigutada. Selleks sa tõmbad need fotod siia. Täpselt sellises järjekorras, nagu sa tahad. Fotode paigutamisel mõtle oma paigutuse läbi, sellepärast, et selle ülesande mõte ongi näidata sulle, mida see erinev paigutus loob täiesti erinevat meeleolu ja ka erinev fotode valik. Nii, ühe foto me peaksime siia veel tooma ja võtame selle. Kui sa tahad, nüüd muuta näiteks oma fotode järjekorda oma kollaasis, siis seda on väga lihtne teha, ilma et sa peaksid midagi välja viskama. Näiteks sa võid teha niimoodi. Aga mulle tundub, et nii on ikkagi parem ja jätamegi seda foto siin niimoodi. Saad fotot ka liigutada. Ja kui sulle tundub, et sinu kollaas on nüüd valmis, siis meil on enne salvestamist võimalik teha ka veel sellist asja, et me saame seda kollaasi natuke ilusamaks, kenamaks muuta. Selleks on siin selline riba, erinevaid funksioone. Me ei hakka siia lisama midagi muud juurde. Seda sa võid alati teha, aga me hoiame selle kollaasi lihtsa, sest tähelepanu on ikkagi sinu fotodel. Sa saad valida näiteks, mis värvi on sinu kollaasi taust. Oletame, et see võiks olla näiteks must. Sa saad muuta siin ka seda, kui suured on sinu fotode vahel. Saad need täiesti ära kaotada. Või muuta need suuremaks. Aga jätame väiksed raamid ümber fotodele. Siin näed sa oma kollaasi mõõtmeid. Kui see on tuhandetes pikslites juba, siis saad sa selle põhimõtteliselt ka välja printida lõpuks. Ja nüüd, kui meil on kõik vajalik tehtud, siis me salvestame selle kollaasi vajutades siia. Näiteks oma arvutisse. Siia trükid sa oma kollaasi nime, et sa selle ära tunneksid. Ja valid siit JPG formaadi. Siin näed sa oma faili suurust. Kui sa tead, et sa ei tohi laadida näiteks üles suuremaid faile kui 5 megabaiti, siis proovid jätka selle faili suuruse natuke väiksemaks. Aga siiski hoiad selle faili suuruse nii suur kui võimalik. Muidu sinu kollaaž siis lähevad fotod lihtsalt halva kvaliteediliseks. Nii, näiteks 3,2 megabaiti, see on juba päris okei. Ja nüüd lihtsalt klõpsad save. Ja sellega on sinu kollaaž valmis.